Horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohok dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata, imana tersurat di Yesaya 50 ayat 4 rodi ayat sia a. Laus trupukodo nagabi epistel tu minggu palmarum tanggal 2 April 2020. Hujahama dihita tapai huti hukma di bagasan rohat tabi. Nunga dilehot Tuhan Jahuba tuau dilasisean. Asa huboto pasabam rohani na loja marhiti sian hatai. Say disungguli duau ganup sugut. Dipatinggil pinggol humar binege songon sisean. Nunga dibuka Tuhan Jahuba pinggolhu. Jaladang majekel-jekelau. Dang sumuru tau tupudi. Hutareho do balik tang guruku tuhalak na mangalising yau. Doho turupu tuhalak na mamastapi. Daku tabunihon bohiku maradopon hauraho doho tijur. Alai Tuhan Jahuba do mangurupi au. Dibaheni dang tarura kau. Alani i hubahed do bohiku songo batuping. Ay huboto hian na sotagamon tarura kau. Jonok do ibana na mamitoriau. Ise naing maruhum doho tau. Atong marluhut ma hita. Ise suhut alok ku maruhum. Dipajonok ma tuau. Ida ma say urupan ni Tuhan Jahuba duau. Tung ise manatuk manuruyau. Imahatan itu hatta. Di hamua kadongan saha porsiaon. Urupan ni Jahuba no naposona na burju mangului ibana. Ima dibahen judul ni perikopon. Ido tutu matua say urupan ni Jahuba do akan naposona na burju mangului ibana. Taingo tate akan na burju mangului ibana do. Dak sude diurupi. Asa taingo ti rupani. Akan na burju mangului Tuhan ido. Jadi moloso diurupi pe akan naposona na asing. Ba ala natakang maraya te. Yesui aladang burju ibana. Molo didok akamang dohot tamuinang diurupi. Songo dia mahuro hatutu bentuk pangurupion ni Tuhani. Tentu boima taida di bagasat turpuki bentuk pangurupion na parjolo didok ima marhite na mga leho dila sisean dohot pinggol sisean. Lidah seorang murid dan telinga seorang murid. Tentu molo didok dila sisean dohot pinggol sisean dang nama dok rupani gabi adong masam-masam ni dila. Adong ragam ni dila daw. Rupani ala adong dila sisian, gabi adong madila guru, dila padita, manang dila situa, manang dila ruas ni huriha, dohok na padila dila honate. Didok dila sisian, dohok pinggol sisian, tu fungsi manang tu tujuan naido, ubahed didok songoni. Lapatan na marhiti dila sisian ni, gabi diboto ma pasabam, rohani na luja memberi semangat baru. Ido didok. Marhiti dila sisiani gabe bui paneang buban ni donganna. Jadi bui do tapatudos tu Matius 10 sada 20 lalu. Roma hamu tuau hamu akan luja jalan surat asahu pasonak kamu nina Tuhata Jesus. Marhite pinggol sisiani gabe say tangi manang say tinggil ma Tuhata ni debata. Dada tinggil tu akana asing. Ima. Hamu kadongan diliot Tuhan ido dila doho si pareoni tu hita jolma asa pakyot tanian makatahon akahata na dinggan. Dohot akahata na suman. Asa marhite dila tay doho pamangatay haruar ma akahata na labok. Hata na manirai. Dang namanirang yate. Dohot hata na mamasu-masu tuah kadongan. Dada hata pusa-pusa. Alai kenyataan na taida
gabi juk do marhite sialapi kautai gabi muncul aka persoalan. Banyak persoalan yang muncul oleh karena lidah kita. Buasa tutu aladang bui dikendalikan dilanai satabiate. Songon nanidok ni si Jakobus di Jakobus tulu ayat 1:12. Songon amudi na mek do didok rupani dilai. Kemudi yang amat kecil. Alai atik pesogoni boido kemudi na meti dila na meti mengendalikan hopal na macai balga na pi nangulusun ya lugu. Dungi didok muse diturpuki di Jakobus tului songon api na mek do dilai. Mek do nian api i alai boido digalahi i tobat na macai balga. Matutung tobahi dibain api na meti. Jadi api nonang dilai porti bihage duhon. Dilai do ula-ula tamamuji Tuhani. Lausido tapake mabuburaho jolma. Natinopa marguru turupani debata. Songoni do dilai ruas na mek do di pamatang ni jolma. Alai gudang do hata-hatana. Boy do dila na meti mengendalikan pamatang ni hajolmaon. Daktar patuduk jolma anggo dilai. Ima didok si Jakobus. Jadi boy do bula sahuta, bula sahuria, holan alani nasuboy rupani dikendalikan setabi dilana. Fungsi lidah seringkali melenceng, mencerca, menghina, mengejek orang lain, bahkan mengadu domba, memprovokasi sehingga terjadi perpecahan di antara sesama manusia. Itu kenyataan nataida. Songonido nang pinggol si pareon, si pata mapatinggulhu si pareonon, tuaka hal-hal na sorikot bigio nate. Alay tuaka hal-hal na dinggan justru paula sudi bigi. Da juk do gabi timbul masalah holan ala nasala mabigi na nidok-nidongan patinggilhu. Buy gabi patubu perbedaan di tonga-tonga ni punguan nang di tonga-tonga ni rumah tangga. Hubigi sian si Polan ngasongonon nina si Paloni ninna rupani. Hape dong disuku si Polani ibana pe sasilan podo dibegi. Songoni majujut na masa. Diberitahon na sotakas binigina. Ujung na masa maaka perselisian di tonga-tonga ni aka parsaurata. Di tonga-tonga ni rumah tangga. Hubigi inna sedih begi ho sasyaha. Dung disuku siahai sedia dibagi hoina sasiahai na gawe aha masudi aha ma ai siaha do mabaini inna matto hape dung disuku siahai siaha do to daga biaha ma ima kana masa taida akamang do tamuinang di tonga-tonga ni akaparsaurata dilehod debatatu na posona dila sisea do tujuan asapakyon na dilanai lahu pasabam rohani naluja dada patababuban ni donganna. Suasongoni manang pinggol sisiani. Lapatan ni pinggol sisianon ima si pareon na say toktong tinggil tu parsuru ni tuanna. Dus songod dilay. Pinggol pebuido gabe salah arah manang salah tujuan gabe dang tu fungsi na sebenar na dipake. Idu asa didok di bagasa trupukon saya disungguli dua uganup sugut dipatinggil pinggol humar binege songon sisian. Setiap pagi ia mempertajam pendengaranku untuk mendengar seperti seorang murid. Ayarong dututunan idok na parpinggol harpeate. Saya dipadok tu ibana hatai alai matua su ditangihon. Dibegi dunian alai dang ditangihon. Sipata hatai masuk sian sebulan siamun laus lupus sian sebulah habirang. Dang jolomia rupani, jala di pahusor-husor akahata na biniginay, songo si Mariay. Jala lumayad dupe, molo sanga masuk ate. On, na laus subuy do masuk. Mental rupani, dang buy masuk sian habirang manang sian siamu. Disomma riko ni dila dohot pinggol sisiani. Hamua kadongan sahapor siaon, pangurupion na patuluhon ima marhite pangurupion na padua honate ima marhite na mangalehon roha pangului
atik pe ikon mangadupi ragam ni sitaonon. Jadi budi taida di ayat onom 1 ayat pitui. Molodang mangului totu dang siapi molopola dilisingi tanggurungna jala di pastapi halak buhina. Gabi na poso na uduk jala si pangului tulomo ni rohani tuanna. Memang dang murai. Molo so di parnapunahon ibana roha panguluyon manang hauduhon songon sahalak sisian na tutu. Seorang murid, seorang hamba. Roha panguluyon ni akan teruji marhite-hite ragam nihinaan. Haurahon nangakarehe-rehepe. Ido dataida di ngulu ni Jesus uju dilicingi, ditijuri, jala dipastapi halak ibana. Hatik pedang adong nasala nabi nahenna. Uduk jala diului ibana dusude tanpa ada perlawanan. Justru na mangalo imasisyanna. Isarani si Petrus rupani na pola mangalaluho podang na manapulhon pinggol ni sahalak soldadu na naing manakup Jesusi. Budi taida di Matius 20 ayat 50 sadai. Pangurupion na paupaton manang napatuluhon ima marhite hajojonok na laho mangurupi. Ayat 2. Lapatan na pangurupion ni Tuhan debatai patuluhon marhite pendampingan manang padonganion. Hamwa kamang dohot tamuinang muladong dongan manang namadongani mubado garang niba ate. Jala sayhira na tabado nihilala haguguon. Jala dipatuduho padongani onido keberanian doho pos ni roha. Alai sebalikna molo swadong dongan gabi tubu duaka sura-sura ni roha. Tubu nang biar gabi sumargugu nihilala. Taingok do tiki marbada na beruna kada danap molo tarsongon na ditiup dongan nai. So ina marupa ni pangarutana. Auzo. Sahulo pengin na. Hape hola dipalua mangirput do songon sihirput. Dihilala tu hatai do pabua jolmaun ikosai donganad do harus didampingi. Terlebih ditiki mangadupi akahamaolon. Jadi torlepero jolmai molonunga dia duput tu hamoloni. Jadi ikosai didampingi do ibana rupani. Ikosai di dongani ditugu do ibana. Lausido musena ni dok ni tu hatta tu akasisia nai. Sai na dongan aku do hamu rasira sarro ajal ni hasianganon. Ido di dok Tuhan Yesus. Tu akasisian di Matius 20 ayat 20. Dang di pasobutuhani akasisian akan aposona. Mangula ulauna dohok madalani aka sidalanana. Hamu kadongan saha porsiaon. Akai mapangurupion ni Jehovah tu akan aposona na burju mangului ibana. Totu marhitei gabe diajari do hita mangadupi kenyataan na sesungguhna songon sahalak si huton Kristus. Hamu kamang totu memang tuari minggu palmarum dope minggu ta alai sasitong na trupukon nunga di pahobar tu minggu panonon ni Tuhan Yesus Kristus. Marguru sian hauduhon ni Tuhata Yesusi di panguluyon na manaon si taunoni humokop hajol maon naing songoni hita kasisian na tahu mangadupi ragam niya kahinaan, siksaan, cercaan, rehe-rehe dohotaka pangicahiyon sian akanaso makalomoho kita. Songo Yesus Kristus di sitaunon nai toktong do di dongani amai. Laus ido nuaing sada keyakinan dihita jamina dihita pos niroha dihita. Songoni do nang hita urupan jala donganan ni debatado hita disudi aka nadukduk si tuhu totai. Mergugu mahita mangadupi saluhut nai. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurat to di bagasan rohanami bi. Asa diperbihok katami perbuin na dinggan perbuin na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.